ngay thatu te chipai le vekule voin hi me ni ru kumsang hi somni panga thole ni hania don tuma hian kovel mun sang sanga thil thleng sang sang te kan tar lang le don ani ama sabera chuan mimin me ni nga kumsang hi somni panga tho chan nia Pakistan rama lir nging thleng chungchang hi kan bi chiang ma saphot don ani the Hindustan Times in atalan danin nimin tlai da level khan Pakistan rama lir nginga helir nging hi 4.2 magnitude na hania tundin muna helir nginga wanga nunna chanemo chiatna lian tham thleng hriatur ala omlo ani tunlai chu kan hriat theuh angin India le Pakistan in kar bo ruaka sanga indo thu thang po atam diu maya amai ro chu tuna hian Pakistan lama hian thil dang thleng hriatur atam chhota hle maya abikin lir nging phe hi chu hriatur om zeu zeu reng April ni somthum po khan Pakistan rama hian lirang lo nging to boka ti chuanin tuna hian lir nging thleng dang hriatur om le ta ani National Center for Seismology NCS in antalan danin lir nging hi 4.2 magnitude na hania ti chuanin lir nging hi le changa kilometer soma thuka NCMT NCS chuan antarlang ani tin lir nging 4.2 magnitude na hian Pakistan ram chau nilovin Afghanistan mun than khat po asoi tel niin antarlang bok kan soi photo angin leichung rila lir nging in CMI in leipon langa lir nging in CM hi ala omjok ti mithiam ten an soya achan chu leipon langa in CM hi ane chiatna athen na sa thei jok ani inrini liam ta me ni thum kumsan hi somni panga po khan 4.3 magnitude na lir nging chuan Afghanistan alo soi le to boka lir nging hi le changa kilometer sompanga thuka NCM ani ole kha kha tundin muna Pakistan rama lir nging thleng chungchang kan tar lan thei chu ani lir nging thleng dang kan tar lang le donanga The Times of India news website in hatalan danin me ni thum kumsan hi somni panga inrini khan Nepal rama po lir nging thleng hriatur alo omle tho boka lir nging hi Kathmandu wa thleng niin 3.2 magnitude na hani thu National Center for Seismology nan tarlang ani lir nging po hi NCM na hi apon lang khop maya le changa kilometer soma thuka NCM a tin lir nging thlen nu hian aftershock po hriatur om nual ni nan tarlang ani Nepal ram hi lir nging thlen tam na ram ania achan chu Indian le Eurasian tectonic plate innek na hmun ani wang ani hetianga tectonic plate pahni an chet deuh reng wang hian lir nging thleng hi hriatur om fo thin Nepal hi Himalaya region a omania tin soitakang khan Indian le Eurasian tectonic plate noya omani wang hian lo thei lovin lir nging hi chu akha to kin an hre deuh reng thin ani Nepal ram hian hunrei taka chang to khan lir nging hi aton hriat tam tak an lo nei to a antina kumsang hi sompanga lir nging ang tekha April ni somni paruka thleng niin lir nging hi anakhop maya 7.8 magnitude na niin lir nging awang hian mi sang rian zakwa somruk pakuin nunna anlo chan pha to ani tunaya lir nging thleng ero hi chu 3.2 magnitude na hania hewang hian chiatna lian tham thleng hriatur omlo hlo ani lir nging thleng hi hriatur atam chho hle maya nizan daruk le minit somnga po khan India ram Telangana chuan lir nging hriatur om le a 3.8 magnitude na chuan Telangana hi asoi ani National Center for Seismology nan tarlan danin lir nging 3.8 magnitude na hian Telangana Asifabad district chu zandaruk le minit somnga khan asoi ti antar langa tin lir nging hian abul vela khodang te po asoi tel niin report chuan atar langa amai ro chu wani thlak takin lir nging awang hian chiatna lian tham thleng emo nunna chan report tur omlo hlo ani NCS in antalan danin lir nging 3.8 magnitude na hian
Kumuram Bhim Asifabad Telangana chu asoya le changa kilometer soma thu ka helin hing hi ain siam ani report in atalan danin helin hing hian an state chung asoi baka hian Karimnagar po asoi telnin an tarlanga epicenter changa kilometer za somli palia hla a he khu hi ani Karimnagar khuwa cheng te chuan thom ring tak an hriat thu an soya tin ler nging ina asoi dan vel po chu report tur sang an nei nual boka abikin silsila jakita le Peddapalli district ate ler nging hi an hriat thu an tarlang ani hemi ma chi hian soito angkhan ler nging 4.2 magnitude na chuan Pakistan hi asoya ler nging hian azuizel ta po anima na Pakistan po hi Indian le Eurasian tectonic plate noya ania Evang hian ler nging thleng po hi hriat tur deuh reng ani tectonic plate pahnih hi tunhnai dewa ache deuh reng ni in alangta a Chaman Fault Makran subduction zone le Hindu Kush region te po ler nging hian asoi nual ni in tarlan ani bok ole kha tunhnaya ler nging thleng sang chungchang kan tarlan thei chu ani ole tuna ve thung chuan India le Pakistan in kara boruak sang tak pakhat thlen tu hi kan envele lockdown ani India le Pakistan in kar in mu thiam lo na athlen rul khan India chuan Pakistan lama tui far khat po alon tir lo tur thu alo soito a Indus Water Treaty chungchanga anin rem na po an cancel vek thu Modian a soi chuak ani kha hemi awang hian engtiangin nge Pakistan hian an tor tak ti hi mitam takin an ngai ven ania tuna hian an tur chho mek ta ni in alang chenap luya salal dam chu tui chu na zong tuna hian an khar tak vek awangin Pakistan lama hian tui atlem ta view ni in The Economic Times chuan atarlang ani tiang hian report tarlan hania nimin thochan ni khan Riasi district a chuan tui hi atlem tak view awangin mitam tak chu luya hian kein an kal theya tui chu tlem view niang an khup chen po dai tura lo ni in tarlan ani mitam tak chuan hetianga dam tui chuan a zong an khar tak awang hian Modi chuan fakhop maya achan chu mani loka Jammu and Kashmir Indian mile sa tam tak elhovin an tha wangin Indian chu athin rim hlea tuna hetianga malak na thatak mai Pakistan lama tui alun tak tir lo wang hian mitam tak chuanin Modi sarkar chu an fak na sa ani hetianga luya tui kam tak awang hian khuwa cheng mitam tak te chuanin luya hian gold silver le ro hlutam tak te zong tur hin an chuak na sa ni in an tarlanga mitam tak chuanin luya hian inti hlim mitam tak chu mi thanem tak mai luya an kal lai chu thlak sang ate po mu tura tam hle ani ole kha tundin muna Indian Pakistan tuya ashek na result ron lang chuak ta chu hania ngong anei chozel don bok ni in alang ole khati zong kha tunjung video wa thil thleng sang te kan tarlan thei chu hanie